Bagaimana caranya mengatasi lingkungan yang setiap ada perkumpulan tidak pernah lepas dari menggunjing, arasan? Arasan. Arasan parkara sè lamon parkara nèka èkèdhing bi' sè kerasan nèka pegghel. Ongghuwân, kè enjâ' rè ongghuwân. Lamon ta' ongghuwân, nyamana bânnè arasan, lècèk. Nèka ongghuwân, kèng pegghel pagghun orèngnga, maka nèka èkoca' arasan. Hokomma arasan ka'dinto padâ bân aklu lahmi akhi, angakan dhâghingnga tarètanna. Pas bâdâ orèng entar ka majlis, è dâlem kètab Sulamma sampèyan, otabâ è dâlem Syarahna Sulam, neng è kètab Izdadur Rafiq bân laèn samacemma. Wa min dzalika ma taqaddama mimma huwa kal ghibah wan namimah wa sairil aqwa al muharramah, idzil mustami' syarikul qail. Di antara ma'siyatta kopèng ngèdhingngaghi rasanan. Ngèdhingngaghi rasanan. Qaidana al-mustami'u syarikul qail. Orèng sè ngèdhingngaghi ngambhulini padâ bân orèng sè akandhâ. Sèra mustami'? Sè ngèdhingngaghi. Mon orèng akèn lèbât tengèdhing, nèka sam'un, as-sami'. Sam'un ka'dinto bhunten. Al-mustami' sè ngèdhingngaghi. Dâremma, ghi mon bâdâ akadhi ka'dinto, pagghun abâli. Pertama, taghyir bin nasihah. Ella kè ta' ollè dhusa jhâ' arasanan. Mon sampèyan ta' bisa bân laèn samacemma, ingkar bil qalbi. Atè ka'dinto ngèngkarè sambi ondur, bânnè pas neng-enneng, sambi ondur. Molè, nèka tontonan sè bâdâ. Ingkar bil qalbi, ta' ngèdhingngaghi pas keluar dari majlis. Mon abâ' ta' bisa ngèdhingngaghi. Coman è dâlem kètab Adzkar ka'dinto èjellassaghi bâdâ ennem macem rasanan menggunjing ka'dinto sè ollè. Bukan untuk mencari pembenaran, tapè kaulâ bân panjhennengngan tako' bab nga' nèka, nèka tatemmo. Sè partama, at-tadhallum. Napa sè èkoca' tadhallum? Bâdâ orèng toman èpapèyar orèng. Terro nolong mapèyar. Kan è dâlem Islam bâdâ kisos, bâdâ bâlessan. Ètokol, iyâ males kalabân tokolan seumpama. Pas entar ka hakim, "Hakim, engko' èkadhalimi orèng rè, engko' ètokol rè." Seumpama, "Engko' andi' saksè." Nèka èkatadhallim. Mè' nyebbhut bâ'-jubâ'na orèng. Jhâ' orèng jhâ' mon tao jhâ' pegghel. Nèka tadhallum. Nèka tamaso' arasanan sè èollèyaghi, dhâbuna Imam Nawawi. Sè nomer dua, al-isti'anah ala taghyiril mungkar. Mènta tolong kaangghuy ngobâ kamongkaran. Bâdâ orèng alako maksiat, abâ' nèka lo' bisa makènga', abâ' lo' bisa mabhendher, pas èsebbhut dâ' ka orèng sè bisa mabhendher. Dâ' ka rèng seppona seumpamana, dâ' ka ghuruna otabâ dâ' ka hakim bân laèn samacemma, ka'dinto ollè. Sè nomer tello', al-istifta. Al-istifta. Nyoprè fatwa. Kaulâ èkanèyajâ bi' eppa' seumpamana. Bâdâ nèka, bâdâ nèka, bâdâ nèka, dâ' remma ghi hokom. Istifta kèng terro tao hokomma. Dâ' remma solusina. Walaupun carana atanya ka'dinto seharusnya bânnè sebbhut kaulâ. "Ya Rasulullah, inna fulanata," wahai Rasulullah, saongghuna bâdâ rèng binè'. Bâdâ orèng andi' eppa', eppa' nèka pas kèng dâ' nèka, dâ' nèka, dâ' remma carana sikap ana' bân laèn samacem. Tahdzirul muslimin minasyarri, termasuk rasanan sè ollèyaghi. Kèng makènga' rèng Islam sè laèn, ma'lè ta' ècapo' ka jubâ'na. Orèng nèka lècèk malolo. Paè kabâlâ. Ella kè, jhâ' parcajâ jhâ' orèng lècèk kè. Pegghel kè, mon paè carèta dâ' nèka, pegghel. Tapè hakikat lècèk. Ngabâlâ nèka kèng makènga' ma'lè ta' parcajâ. Bâdâ sè èkadhi ka'dinto hokomma wajib. Contona ulama nyebbhuttaghi, "Fulan bin Fulan kadzdzab, Fulan bin Fulan dajjal." Sè èsebbhuttaghi ulama hadis. Anapa? Ma'lè hadis sè ta' èpondhut. Nèka wajib hokomma jellassaghi ka'dinto. Dhâddhi nèka èkoca' rasanan sè ollè. Di antarana bâdâ orèng ka'dinto ahli fasèk, maksiat, lakona ta' bu-ambu, tapè bânnya' orèng sè ngala' èlmo, to. Dhâddhi, makènga' akadhi ka'dinto kèng aberri' nasèhat. Tako' tanoro'. Bâdâ orèng entar malolo èsebbhut ka jubâ'na kèng ma'lè ta' ètoro' bi' orèng laèn. Otabâ, mon ca'na kaulâ termasuk pemimpin. Oke, ka'dinto sebbhuttaghi. Wa ay yakuna lahu wilayah la yaqumu biha ala wajhiha. Bâdâ orèng dhâddhi pemimpin, Lo' èlaksana'aghi kalabân seutuhnya. Akhèrra èkacarèta. Anapa mè' èkacarèta? Kèn ngabâlâ ka orèng laèn, malè ta' èpèlè polè. Èkabâlâ ka orèng laèn, malè ta' èpèlè polè. Maka ka'dinto termasuk kor ongghuwân tapè ghi. Mon lècèk ta' ollè, ruwak nèka ta' ollè lècèk. Sè nomer lèma', al-mujahir bi fisqihi aw bid'atihi. Orèng paddhâng ngènom-ngènom maksiat, dhâng mapaddhâng, abâ' lo' bisa èkabâlâ ka orèng, kabâlâ ka orèng, ma'lè. Karna orèng alako dhusa mon ta' èkatèla' bi' orèng laèn, bainahu wa baina rabbih. Orèng sè alako dhusa bân antarana Allah. Tapè mon bâdâ orèng alako dhusa ka'dinto, pas paddhâng kabbhi, orèng tao kabbhi, pas tadâ' sè makènga, maka kabbhi nèka bhâkal ècapo'. Kaulâ panjhennengngan lastarè maos hadis, bahwasanya ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala angutus malaikat kaangghuy ngadzab sèttong daerah, malaikat mator, "È ka'dissa' Rasulullah, ya Allah, bâdâ orèng cè' solehna, ibadah nyembah malolo dâ' ajunan, fabda' minhu." Adzab jâ molaè dâri jârèya. Ajiyâ ta' toman, lam yatama'ar wajhu, ta' toman mèndhâr mowana kaangghuy mateppa' orèng sè bâdâ neng è sakètarra. Ta' toman ngajhâk. Ta' peduli. Dhâddhi bâdâ bhidhâna orèng soleh, bâdâ bhidhâna orèng musleh. Orèng soleh ka'dinto bhâghus, orèng musleh lebbi bhâghus, solihun wa muslihun ka'dinto sè palèng bhâghus, bân biyasana musleh malolo tanpa dhâddhi orèng soleh ka'dinto biyasana ta' patè ètoro' bi' orèng laèn. Akadhi kaulâ panjhennengngan lastarè maos è dâlem kètab karangan Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, è bâri'in è dâlem Ad-Da'watut Tammah. Sè nomer ennem ka'dinto at-ta'rif. Ta'rif nèka definisi makennal. Sapa? Arowa al-asom, kan bânnya' hadis-hadis rawahu al-A'mash, rawahu al-A'raj. A'raj napa ma'araj? Tèpang sakalajâ. Rawahu al-Asam, rawahu. Kèn ma'lè èkonèng. Adâ' sè kennal mon ta' èsebbhut al-A'mash. Bâlâ sè mata'rif. Nanti Allah. Nèka termasuk sè ollè.